Шупашкарти строительство техникумӗнчи студентсем хальхи йышши хатӗрсемпе ӗҫлеме хӑнӑхаҫҫӗ. Вӑл шутра хӗвел тата ҫил хӑвачӗпе усӑ курма вӗренеҫҫӗ. Ҫӗнӗлӗхе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хакларӗ. Строительство техникумӗнче 2000 ытла студент пӗлӳ илет. Кунта 20 специальноҫпе ҫичӗ профессие вӗрентеҫҫӗ. Халӗ ҫамрӑксене тӗрлӗ ӑслӑлӑха алла илме тата та меллӗрех. Пӳлӗмсене хӑтлӑлатнӑ, ҫӗнӗ хатӗрсемпе тивӗҫтернӗ. Техникумра нумай функциллӗ ӑслӑ ҫурт ӗҫлет. Ӑна хута яма 20 миллион тенкӗ тӑккаланӑ. Студентсене ӑшӑ тата шыв мӗнле перекетлемеллине ӑнлантараҫҫӗ. Ҫамрӑксем хӑйсем те ӑслӑ техника тума хӑнӑхаҫҫӗ. Практика пуҫланать пирӗн. Эпир унта ӑшӑ шывсене тӗрӗслетпӗр, котельнӑйӗнче ӗҫлетпӗр. Оборудование пурте ҫӗнӗ, ҫӗнӗ ҫуртсенче использовать тӑваҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта пур ҫӗнӗ пӳрт, ҫак оборудование вӗсем усӑ кураҫҫӗ. Хальхи йышши хатӗрсем пурнӑҫа самай ҫӑмӑллӑх кӳреҫҫӗ. Малашне ҫакӑн евӗр ӑслӑ техника кашни кил-ҫуртра пулмалла теҫҫӗ кунта ӗҫлекенсем. Шывпа йӗпенет те датчиксем ӗҫлесе каҫ те кунта пирӗн оборудовани хӑех хупӑнать ӗнтӗ. Халь хупӑнчӗ вӑл. Хупӑнчӗ. Иртнӗ ҫулсенче строительство техникумӗнче пилӗк ҫӗнӗ лаборатори хута кайнӑ. Вӗсенче, сӑмахран, ҫамрӑксене хӗвел тата ҫил вӑйӗпе усӑ курма хӑнӑхтараҫҫӗ. Вӗренӳ заведенинче ӑсталӑха туптамалли майсем ҫителӗклӗ. Кунта ачасем WorldSkills чемпионата кайма хатӗрленеҫҫӗ. Унта хутшӑнма ӑс-хакӑл ҫеҫ мар, ал вӑйӗ те кирлӗ. Пӗлтӗр строительство техникумӗнче професси ӑсталӑхӗн республикӑри конкурсне ирттернӗ. Ҫамрӑксем ҫурт-йӗре ӑшӑтас, хӑна ҫурчӗн ӗҫне йӗркелес, геодези тата сантехника енӗпе тупӑшнӑ. Халӗ чи пултаруллӑ ҫамрӑксем Сахалин облаҫӗнче пулакан WorldSkills Russia ӑмӑртура республика чысне хӳтӗлеме хатӗрленеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Виктор Степанов.